Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sa dia misalkan na pito anak pengampung ranau sa nakipitu amira kan na sumaka panggulalang ko na sa irwi nagagaw na pananadem. Sa dia ko pamanayari na rinaw na ipuli lang akan na dia kan di ko kurmata. Kaya gaji mo amar na gusto balayang ko tapar aparo-paro sa bayang. Sa wadang ko pamanadya ka na masaro kay pumagulo lang ako solo manango po din niyo. Nataro to panirong konso di kang giginawa na gusto ka isa-isa ubang na sangka iyapata pengampung ranaw. Kaya gitu ang kung pamanay paro-paro sa bayangad na matatabo na titago masurago ko no panimbang ko na kaya minumbo wada to maganduga ko ranaw na gusto ragat. Ato mitay ko na lumigis ako patapya gadilan sa kati natitangkay ni Ibn Jasuli siya wassalam.
saya mato nakagia pesuda nakalilim buirak noranu nagusogu unai no alamang adayo den aku waude pangaling unai pana alamat ako penako kakasih udah apa ya agak kaselawat ya kenako nabitanu sunggiringan tanian nama tayi dekat kaya matam benar na udah sok ini panteng nirak na audikan dulu mabi paro-paro ku beyang lagu sehazimu amara matai depan nama regen apa manu bemidir lalang tanto arare sopani bengame inumbu napi yang inunang kode nala bule bakam sampai nadiot node natetagu masih ragu oh dari deh nanduan nami panelau kau sangdang apa sara di marende nakia tune ni upani mengaminu amade aku ma pararande ne pabeli kalalagi naman ke paru paru nabi aku
ampun pemanai akang ieu miang Nerang kuno agu kulang wana mangatau Sadi petaro buyang adia dena sodening dindau deyang Ananya solo tananana kadayunana minumbe Waso berangi sair manu salah depo bedasiayun Sadilo kadayunan ia petaro bayang matai dekat Yo arek ngajimu Ragu sok panganu nu belai yang kau tang Rang ni anakku tau ruge no seruge legenang ku mai lebeke Bagatu yomu Raparupa roku beyang nakatan sosale Nadi sesadu ya nakundulu